Praise the Lord. Hallelujah. Maayong magandang gabi sa lahat mga kapatid dito sa Middle East at magandang umaga. Hallelujah. Diyan sa Pilipinas. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ito yung first time. Hallelujah. Na mag-live ako mga kapatid. Hallelujah. Dahil matagal-tagal din akong nawala mga kapatid. Hallelujah. Kasi busy kami mga kapatid. Hallelujah. Busy permanente mga igsoon. Hallelujah. Sa pagbuhat sa buluhaton through online. Amen. Hallelujah. Pero karon mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa kong buhi nga Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Tungod kay hallelujah, praise God. Gihatagan ta sa Dios og pribilehiyo mga igsoon. Hallelujah nga maga-live ta mga igsoon, maga-share sa iyang mga pulong. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Magandang gabi mga kapatid. Hallelujah dito sa Middle East. And hallelujah, magandang umaga po mga kapatid. Hallelujah. Kung saan po tayong dako mga kapatid. Hallelujah. Sa buong mundo. Praise God. Hallelujah. Magandang gabi sa ating butihin. Hallelujah. Maayong buntag mga igsoon. Hallelujah. Kay Sister Ameline Ann, Sister Besa Maricel. Amen. Hallelujah. Brother Michael. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Magandang umaga po sa lahat. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I hope mga kapatid, hallelujah, tayo po mga kapatid, hallelujah, ay nasa maayos na kalagayan ngayon. Amen. Hallelujah. Unta no, hallelujah, praise God. Ang tanan mga igsoon, hallelujah, karon ay naa sa maayong mga hallelujah, praise God, na himutangan. Amen. Hallelujah. Unsa may mga problema nato mga igsoon, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Naatay Dios nga kaduulan. Salamat sa pagsuporta. Hallelujah. Sister Anacel Inantay, Sister Ameline, Sister Besa Maricel, o Brother Joy Sanday. Glory to God. Hallelujah. So nining takna ang mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Maga-share ko sa inyo sa pulong sa tong buhi nga Dios. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Salamat Sister Ameline. Amen. Hallelujah Jesus. Nining takna mga igsoon. Hallelujah. Magabasa ta sa pulong sa tong buhi nga Dios diri sa Isaiah 55 or Isaiah 55 verse 6 to 9. Praise the Lord. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Pangitaan ninyo sa Jehovah samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna ug pabalika siya kang Jehovah ug siya maluoy kaniya ug sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagayaon gayot. Kay akong mga hunahuna dili mao ang inyong mga hunahuna ni ang inyong mga dalan akong mga dalan, nagaingon si Jehovah. Sa 9, kay maingon nga ang mga langit hataas kaysa yuta, mauman ang akong mga dalan labi pang hataas kaysa inyong mga dalan ug ang akong mga hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Atong nadungog mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Ang pulong sa atong buhi nga Dios karon mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Atong pamalandungan mga igsoon. Hallelujah. Ug samtang magasugod ta sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Magaampo ta mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Labing gamahan na namahan namo nga Dios. Hallelujah. Ining takna Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat Ginoong Diyos sa kabuntagon ugan. Hallelujah. Salamat Lord. Hallelujah. Mabisay pa man Ginoong Diyos. Hallelujah. Ninitak na Lord Jesus. Hallelujah. Magasil Ginoong Diyos imong ubos nga alagad. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Sa mga pulong tuguti amahan. Hallelujah. Nga ikaw Ginoong Diyos magadihog amahan Jesus. Hallelujah. Kung kinasayog ko Ginoong Diyos. Hallelujah. Nga wala gyud mahimo kung wala ikaw Ginoong Diyos. Hallelujah. Salamat Lord. Hallelujah. Ninitak na Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw Ginoong Diyos magapanguna Ginoong Diyos magapangulahi. Tuguti amahan Jesus. Hallelujah. Nga ang mga katawhan Lord. Hallelujah. Labi na Ginoong Diyos kung aduna may hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nawad ang paglaom karon ugad. Hallelujah. Ikaw Ginoo magahata Ginoong Diyos ug paglaom ugad. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Himo Ginoong Diyos. Hallelujah. Ang mga kaigsuunan hallelujah nga naluyahan sa pag-alagad. Himo Ginoong Diyos nga mabalik sila Ginoong Diyos sa imong presensya ugad. Hallelujah Lord. Hallelujah. Bisan pa man Ginoong Diyos. Hallelujah. Sa mga tawo nga wala pa nangalagad nga kanimo tuguti God. Hallelujah nga niining takna Lord. Hallelujah Jesus. Ikaw Ginoong Diyos magapukaw. Ikaw
Ginoong Diyos, magatawag Ginoong Diyos, hallelujah, praise God, hallelujah. Lord, salamat Ginoong Diyos, hallelujah, hallelujah. Ining takna agad, hallelujah, Jesus. Magapamulong imong ubos nga alagad, hallelujah, Jesus. Tuguti Ginoong Diyos, hallelujah, praise God. Gikan sa ulo ngadto sa lapalapa Ginoong Diyos, hallelujah, mag-anoint ikaw Ginoong Diyos, pinaagi sa imong gahom. In the name of Jesus Christ, hallelujah. In Jesus name, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Praise God. Mayong adlaw mga igsoon sa makausap pa mga igsoon, hallelujah. Mayong buntag sa Pilipinas, hallelujah, praise the Lord. Ug nining taknaa, praise the Lord, hallelujah. Matod pa sa atong gibasa mga igsoon, hallelujah, Jesus, hallelujah. Sorry. Praise the Lord. Matod pa sa atong gibasa, hallelujah, praise God. Sa Isaiah 55 verse 6 to 9 mga igsoon, hallelujah, nagaingon ang pulong sa atong buhi nga Dios, pangitaan ninyo si Jehovah samtang siya hikablagan pa, sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol, hallelujah, praise God. Ug atong gitapikan mga igsoon, hallelujah, sa nagaingon, hallelujah, the surrenderer life, amen, hallelujah. Ang pagkamatinugyanon, hallelujah, praise God, nga hallelujah, pagkinabuhi. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Matod pa sa iyang mga pulong. Hallelujah. Praise God. Nga, seek ye the Lord. Hallelujah. Praise God. Sa English mga igsoon, seek ye the Lord while He may be found. Call ye upon Him while He is near. Tawgo nato siya, pangitao nato sa mga igsoon, hallelujah, samtang ang Dios, hallelujah, naapakaron mga igsoon, hallelujah, mabati pa nato, amen, hallelujah. Seek ye, pangitao nato siya mga igsoon, hallelujah, praise God, while He may be found. Call ye, tawgo nato siya mga igsoon, hallelujah, while He is near, samtang naapa siya karon mga igsoon sa duol, amen, hallelujah, duol pa kaayo ang atong buhi kan Dios karon mga igsoon, amen, hallelujah, praise the Lord. Matod pa sa iyang mga pulong, hallelujah, Jesus. Let the wicked forsake his way. Amen? Matod pa, hallelujah, pabiyai sa dautan ang iyang dalan, ug sa tawo nga dili matarong, hallelujah, praise God. And the unrighteousness man his thoughts, and let him return unto the Lord, and He will have mercy upon him, and to our God, for He will abundantly pardon. Amen, hallelujah, praise God. Unsay buot pasabot sa Bisaya, pabiyai sa dautan ang iyang dalan, ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, ug pabalikas siya kang Jehova, ug siya maluoy kaniya, ug sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa madagayaon gayon. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Pasayloon day ta sa atong buhi nga Dios mga igsoon, kana kung hallelujah, praise God, hallelujah, kung mubiya ta sa pagkadautan, kung mubiya ta sa mga dili matarong, hallelujah, nga atong mga binuhatan. Amen, hallelujah. Kay matod pa mga igsoon, hallelujah, for my thoughts are not, hallelujah, matod pa diri, praise the Lord, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. No, matod pa sa Bisaya, kay ako mga hunahuna, dili mao ang inyong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan, akong mga dalan, nagaingon si Jehovah. Praise God, hallelujah. Sa 9, for as the heaven are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Kay maingon nga ang mga langit hataas kaysa yuta, mauman ang akong mga dalan, labi pang hataas kaysa inyong mga dalan, ug ang akong mga hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Amen, hallelujah, praise God, hallelujah. Matod pa mga igsoon, hallelujah, Jesus, hallelujah. Wala ta mga igsoon, hallelujah, praise God. Wala tay mahimo sa atong mga kaugalingon mga igsoon, hallelujah, kundi mosunod ta sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, matod pa sa atong topic, hallelujah, praise God, hallelujah. The surrender life, ang pagkamatinugyanon, hallelujah, Jesus, hallelujah, nga pagkinabuhi. Amen, glory to God, hallelujah. Sama mga igsoon sa usa ka bata, matod pa diri, hallelujah, as a child of the Most High God, we must never forget, hallelujah, the true attributes of God. Amen. Praise the Lord, hallelujah. He is infinitely holy. Praise God, balaan ang atong buhi nga Dios mga igsoon, hallelujah. Praise God. And many Christians have forgotten the absolute essentials of living. Praise God, hallelujah. Of living a clean life before this holy Lord, and therefore settled into living in a very shallow relationships
on that on only to exist and never experience true joy of walking in victory in their lives, no? Usahay mga igsoon, hallelujah, makalimot ang mga tao mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah, hallelujah, bisan Kristohanon ta mga igsoon, usahay makalimot ta mga igsoon, hallelujah, sa pagkinabuhi, sa pagkabalaan mga igsoon, amen, hallelujah, praise God, usahay malimtan nato ni ang pagkabalaan mga igsoon, hallelujah, ang pagkalimpyo mga igsoon, usahay dili ta mga igsoon, hallelujah, makabuhat, amen, hallelujah, bisan Kristohanon mga igsoon, hallelujah, dili gihapon mga igsoon, hallelujah, praise God, usahay buhat mga igsoon, hallelujah, ang giingon sa pulong sa Ginoo. Matud pa diri mga igsoon, hallelujah, praise God. Kinahanglan magalakaw ta mga igsoon, hallelujah. Nga tinud-anay mga igsoon nga adunay kalipay, magalakaw mga igsoon, hallelujah. Nga adunay kadaugan, hallelujah, uban sa atong buhi nga Dios. Amen, hallelujah, praise God. Kung magkinabuhi ta mga igsoon, hallelujah, biyaan nato mga igsoon, hallelujah, ang tanan mga igsoon, hallelujah, praise God, nga kadautan, hallelujah, bisan pa man unsay ang atong mga binuhatan kaniadto mga igsoon, sa wala pa ta mga igsoon, hallelujah, praise God, sa wala pa ta gitawag sa atong buhi nga Dios mga igsoon, hallelujah, unsa man ang atong mga hallelujah, praise God, hallelujah, mga kaniadto mga kaagi mga igsoon, hallelujah, mga karaan nato mga igsoon, hallelujah, praise God. Ako na itong gikalimtan, amen. Nagkinabuhi ta mga igsoon, hallelujah, nga adunay, praise God, hallelujah, aduna mga igsoon, hallelujah, kahadlok sa atong buhi nga Dios, amen, hallelujah. Kaya ang atong Dios mga igsoon, hallelujah, balaan siya nga Dios nga atong gialagaran mga igsoon, hallelujah, praise God. Dili nato kalimtan mga igsoon, hallelujah, nga maglakaw, hallelujah, praise God. Uban mga igsoon, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, sa pagkinabuhi nga praise God, hallelujah, magmapatugyanon mga igsoon, hallelujah, itugyan nato sa iyaha mga igsoon, hallelujah, ang tanan, bisan pa man, hallelujah, praise God, kung kaniadto, unsa man ta kahugaw mga igsoon, unsa man ang atong mga binuhatan kaniadtong mga, hallelujah, praise God, sa mga daan natong mga pagkatao mga igsoon, hallelujah, apan sa diha mga igsoon, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, sa diha mga igsoon, hallelujah, nga gitawag ta sa atong buhi nga Dios, hallelujah, praise God, atong paningkamutan mga igsoon, hallelujah, nga atong makinabuhi mga igsoon, hallelujah, hallelujah, subay sa iyang kabubuton. Matud pa sa Revelations 2 mga igsoon, hallelujah, Revelations 2 verse, praise God, hallelujah, Revelations 2 chapter 2 verse 5. Chapter 5. Praise God. Nakaingon dere, busa hinumdumi kung diin ikaw mahulog ug maghinulsul ka ug buhata ang unang mga buluhaton, kay kung dili moanha ako kanimo ug pagakuhaon ko ang imong tangkawan sa iyang dapit, gawas kung ikaw maghinulsul. Amen. Hallelujah. Praise God. Basahon nato sa English mga igsoon. Hallelujah. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first works, or else I will come unto thee quickly and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Munang gikinahanglan mga igsoon, hallelujah, praise God, aduna tay pagrepent, aduna tay paghinulsol mga igsoon, hallelujah, sa tanan nato mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Sa tanan nato nga pagabuhaton kinahanglan ta nga maghinulsol ta mga igsoon, hallelujah, praise God, kay wala tay mahimo mga igsoon kung atong pagahion ang atong kasing-kasing mga igsoon, hallelujah, tugutan nato mga igsoon, hallelujah, praise God, nga ang Dios, hallelujah, praise God, ang makita sa atong mga kinabuhi mga igsoon, ang Dios ang mag-glorify mga igsoon, hallelujah, dili ang atong mga kaugalingon kundi ang Dios ang makita nila mga igsoon, hallelujah, sa mga tao nga wala pa nangalagad sa Dios kinahanglan ato sila, hallelujah, praise God, hallelujah, ipakita nato ang tinuod nga Kristohanon, amen, hallelujah, kay ang tinuod nga Kristohanon mga igsoon, hallelujah, bisan pa mga igsoon, hallelujah, ug dili kauban ang pastor, bisan pa ug dili kauban ang mga sister, bisan pag-asa ta moadto mga igsoon, hallelujah, praise God, ang Dios gayud ang makita, mahimaya gyud ang Dios mga igsoon, kana kung tinud-anay ta nga nangalagad sa Dios, kana og tinud-anay ta mga igsoon, hallelujah, nga gitugyan na nato sa Dios ang tanan, amen, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise God, hallelujah. Praise God. Matod pa diri mga igsoon. Hallelujah.
kinahanglan ta nga magpuyo gid mga igsoon, hallelujah, praise God. Kung asa ta mga igsoon na pandol, kung asa ta mga igsoon, hallelujah, natumba, amen, hallelujah, balik ta tindog mga igsoon, tindugan nato mga igsoon, matud pa hallelujah sa giwali ni Sister Ana sila, hallelujah, kinahanglan barugan nato ang ato pagkakristohanon, amen, hallelujah, nga makita nato mga igsoon, hallelujah, makita sa mga tao mga igsoon nga mahimo tang example, good example mga igsoon, amen, hallelujah, praise God, hallelujah, nga kung makasala ta, amen, hallelujah, pwede ta mga igsoon, o anytime ta mga igsoon, pwede ta makaluhod at tubangan sa Dios, dili na, hallelujah, praise God, dili na, hallelujah, without explanation mga igsoon sa bisan kinsa nga mga tao, kundi hallelujah, praise God, hallelujah, direct ta mo tawag sa atong buhi nga Dios, no? Praise the Lord, hallelujah. Matud pa diri mga igsoon, hallelujah. Ang iyang pag-imbita mga igsoon, hallelujah, wala ni naga, hallelujah, praise God, His invitation has never been to condemn us, amen, hallelujah, praise God, hallelujah, but to free and empower us mga igsoon, hallelujah. Gusto sa Dios mga igsoon, hallelujah, nga mahimong gawas nun ta mga igsoon, hallelujah, sa pag-alaga nato sa atong buhi nga Dios, gawas nun, hallelujah, praise God, dili gawas nun mga igsoon sa pagbuhat sa mga dautan, kun dili, hallelujah, praise God, gawas nun ta, hallelujah, nga mubuhat mga igsoon, gawas nun ta, hallelujah, sa pagpakasala mga igsoon, amen, hallelujah, praise God. Matud pa diri mga igsoon, He never intended for us to grit our teeth and try figure out a way to live for Him, but rather learning from Him and allowing Him to fully live through us cleanly. Gusto sa Dios mga igsoon, hallelujah, praise God, nga magpuyo ta mga igsoon, hallelujah, praise God, no? Dili buot, hallelujah, ang Dios, hallelujah, nga moadto ta didto mga igsoon sa linaw nga kalayo, kay didto sa linaw nga kalayo mga igsoon adunay hallelujah, pagkagut sa ngipon mga igsoon, hallelujah, dito ta mag-antos mga igsoon, atong pilion mga igsoon, hallelujah, praise God, ang atong buhi nga Dios, magpuyo ta mga igsoon, hallelujah, fully live true as cleanly mga igsoon, hallelujah, pure nga mga igsoon, hallelujah, Kristohanon, hallelujah, limpyo mga igsoon, hallelujah, dili man ta perfect mga igsoon, hallelujah, but pinaagi sa pulong sa atong buhi nga Dios, hallelujah, praise God, maunay nagatulid ka nato ang pulong sa atong buhi nga Dios. Amen, hallelujah, praise God. Mo nay purpose mga igsoon, kay ang Dios mga igsoon, wala siya mga igsoon, hallelujah, praise God. Hallelujah, praise God, hallelujah, wala siya nagtawag mga igsoon sa mga tao nga mga limpyo, amen, hallelujah, gitawag niya mga igsoon, hallelujah, ang mga tao mga igsoon, hallelujah, nga makasasala, amen, hallelujah, praise God. Hallelujah, Jesus, hallelujah. Mauning gusto sa Dios mga igsoon nga magpuyo ta, hallelujah, nga adunay kagawasan sa pagbuhat sa mga dautan. Kun dili mga igsoon, hallelujah, praise God. Hallelujah, gusto niya mga igsoon, hallelujah, mubuhat ta sa iyang mga buluhaton. Mubuhat ta mga igsoon, hallelujah, ihatag nato sa iyaha mga igsoon, hallelujah, ang pinaka the best. Amen. Praise God, hallelujah. Diri sa Psalms 139 verse 23. Praise God, hallelujah. Psalms, praise the Lord, hallelujah. Praise God, hallelujah, Jesus, hallelujah. 123, 139, 139 verse 23. Praise God, matud pa diri si David mga igsoon, hallelujah, naghilak siya, amen. Si David cries unto the Lord, hallelujah. Nagaingon si David mga kapatid, hallelujah. Susiha ako o Dios, ug hibalui ang akong kasing-kasing. Sulahi ako ug hibalui ang akong mga hunahuna. Praise the Lord, hallelujah. Nag-ingon siya mga igsoon, hallelujah. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Kinahanglan nato mga igsoon, hallelujah, magkinabuhi ta mga igsoon, hallelujah, nga adunay pagtugyan mga igsoon, hallelujah. Mao ni atong topic mga igsoon, hallelujah, the surrenderer life. Kung moingon ka mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah, nagkinabuhi ka nga Kristohanon. Kung isip Kristohanon mga igsoon, hallelujah, praise God, kinahanglan magkinabuhi ta mga igsoon, hallelujah, nga matinugyanon mga igsoon sa atong buhi nga Dios. Amen, hallelujah, praise God. Sister Duardita Aguilar, sumipo og sa tanan nga naga-watch karon. Salamat sa inyong pag-watching. Hallelujah, praise God.
Amen. Hallelujah. UPC Kabantian Church. Amen. Glory to God. Hallelujah. God bless you. And hallelujah. Praise God. Hallelujah. Matud pa mga igsoon. Hallelujah. Kung gusto ta mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Nga magkinabuhi ta mga igsoon. Hallelujah. Atong ikinabuhi gayud mga igsoon. Hallelujah. Nga bisan pag-unsa mga igsoon. Hallelujah. Nato. Hallelujah. Ka mga kukakulangon mga igsoon. Hallelujah. Itugyan lang nato sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Sama ni David mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Sa diha na mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Naghangyo siya. Nagmapaubos siya sa iyang kaugalingon mga igsoon. Hallelujah. Naghilak siya mga igsoon. Hallelujah. Sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Nag-ingon siya mga igsoon. Hallelujah. Susiha o Dios. Hallelujah nga akong kasing-kasing. Ingon anak po nun tata mga igsoon. Amen. Hallelujah. Praise God. Sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Hallelujah. Gikinahanglan ta magpasusi sa atong kasing-kasing. Kaya ang kasing-kasing mga igsoon. Hallelujah. Malimbungon kini mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Bisan pa mga igsoon. Hallelujah. Kung dili nato mga igsoon. Hallelujah. Ipasusi sa atong buhi nga Dios. Kung dili ta magampo mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Magpataka rani. Limbungan kayong atong kasing-kasing. Kung di nato mabantayan mga igsoon. Munang gikinahanglan mga igsoon. Hallelujah. Karon ang adlaw mga igsoon nga gikinahanglan. Hallelujah. Kung unsa pay naa sa atong mga kinabuhi mga igsoon, itugyan nato sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah Jesus. Dili nato tugutan ang feelings mga igsoon. Amen. Hallelujah. Dili nato tugutan. Hallelujah. Ang feelings mo ay magdala kanato mga igsoon. Hallelujah. Sa kapamahamakan mga igsoon. Hallelujah, mahimo karon mga igsoon. Hallelujah, nindot pa kaayo lang taon. Pero mga igsoon, hallelujah, praise God. Adunay daghan nindot kay lang taon mga igsoon. Nindot kay subayon kay nagtuo kag nindot. Nagtuo ka, hallelujah, sa ending ana is nindot. But hallelujah, praise God. Sad to si mga kapatid, hallelujah, nga maunay mo dala kanimo mga igsoon. Hallelujah, nga didto ka malaglag mga igsoon. Munang gikinahanglan, hallelujah, hibaluan nato, ipa-search nato, ipasusi nato sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, kung kinibang tanan, Lord, hallelujah, bago nato buhaton ang tanang mga butang mga igsoon, hallelujah, itugyan sa nato daan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God, hallelujah, Jesus. Sama ni David mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Nagpasusi usa siya sa tumbuhi nga Dios, naghilak siya, nagtugyan siya sa iyang kaugalingon mga igsoon. Praise God, hallelujah. Unsa pa ta mga igsoon, hallelujah. Mahimo nato na mga igsoon, hallelujah. Tungod kay kita mga igsoon, hallelujah, bisan pag-unsaon nato mga igsoon, kung wala ang Dios mga igsoon, hallelujah, wala tay mahimo sa atong mga kaugalingon. Praise God, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise God. Atong hibaluan mga igsoon, hallelujah. Pwede ni mga igsoon, hallelujah, gamiton sa yawa ang atong mga hunahuna. Amen, hallelujah, Jesus. Hallelujah, kaya ang yawa mga igsoon, hallelujah, nangita na siya dapit. Asa maluya si sister, asa na ko siya dapit pwedeng sudlon. Atong hibaluan mga igsoon, hallelujah, lakip sa atong kasing-kasing, kinahanglan dili ni mga igsoon, hallelujah, muhari, kinahanglan dili mga igsoon ang feelings ang atong sundon, kundi mga igsoon, hallelujah, ang will ni Lord, ang kabubuton sa Dios mao ang dapat, hallelujah, nga atong sundon, ang pagtuon nato sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God, mo nang gikinahanglan ug importante kaayo ang pagtugyan sa atong mga kaugalingon. Praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Matod pa diri mga igsoon, hallelujah. When we approach God in sincerity with this prayer, He will answer it every time. Amen, hallelujah. Kung mo approach ta mga igsoon, kung mo tawag ta sa atong buhi nga Dios, nga sinseridad lang atong kasing-kasing mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah, He will answer. Amen, hallelujah, it every time. Tested ug proven na nga atong buhi nga Dios mga igsoon, hallelujah. Nga kung sincero lang ka mga igsoon nga nangalagad sa tungboy nga Dios, imo lang hibaluan mga igsoon, hallelujah, matagpulong mga igsoon nga imong madunggan, hallelujah, live man na. Hallelujah, praise God, hallelujah, bisan unsa nga mga buluhaton sa Ginoo, imuha nang hatagan ug pagtagad. Hallelujah nga Lord, hallelujah, pasabta ko anak nga mga pulong nimo Lord, hallelujah. Nga diin, hallelujah, praise God, pinaagi ni anak magpaubos ta sa atong kaugalingon. Hallelujah, itugyan nato ang tanan sa Dios. Nga kung aduna patay, hallelujah, gitaguan nga bisan unsa sa atong kasing-kasing, itugyan nato sa Dios mga igsoon, hallelujah, praise God. Ihilak nato sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Andam siya mutubag kanato mga igsoon. Basta sinseridad ang atong kasing-kasing. Sinseridad lang ta mga igsoon, hallelujah.
Praise the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Maayo kaya nga tong buhi nga Dios mga igsoon. Sa tanan nga panahon wala ta niya gipasagdahan. Amen. Wala na tay pangitaon pa sa tong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Matud pa dire, therefore when the Holy Spirit convicts us of something, our only answer that pleases this holy God should always be, yes Lord. Amen. Hallelujah. Kung ang Dios mga igsoon, hallelujah. Kung ang Holy Ghost mga igsoon, hallelujah, mag-confess, hallelujah, sa ato, hallelujah, praise God nga mao ni buhata sister, hallelujah, hallelujah. Kung ang Holy Ghost mga igsoon, hallelujah, suguon ka, hallelujah, praise God, pag-share sa pulong sa Ginoo, pagbuhat sa iyang mga buluhaton, hallelujah, praise God, dili ta pwedeng mo dili. Amen. Hallelujah. Always say yes Lord, yes Lord, hallelujah, hallelujah, praise God. Hallelujah, praise God. Mo nagiingon, hallelujah. Andam ko Lord, andam ko magpaghamit sa imong buluhaton. Hallelujah, Lord Jesus, hallelujah. Dili ta motugot mga igsoon, hallelujah, praise God. Nga kung gamiton gani ka, hallelujah. Kung itudlo gani ka mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Nga ikaw, hallelujah, ikaw ang mag-testimony, ikaw ang mag-special song, hallelujah. Unya paghuman, hallelujah. Dilian nimo, hallelujah, praise God. Dili ka dapat mo dili sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan, yes Lord, always mga igsoon. Amen. Hallelujah. Praise God. Matud pa diri mga igsoon. Hallelujah. The sin that causes most believers to live in defeat is the little foxes of habitual or repetitions in nature. Amen. Hallelujah. Praise God. We have a tendency to only size ourselves up among other believers and justify our own actions with the false assumptions. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Munang bantayan nato mga igsoon, hallelujah, kanunay sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios, hallelujah, sa kanunay mga igsoon, hallelujah, praise God. Bantayan nato, hallelujah, ug tugutan nato mga igsoon, hallelujah, nga bisan pag unsay may mahitabo mga igsoon, hallelujah, sa atong mga kinabuhi. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Magmatinud-anon ta mga igsoon, hallelujah, kung unsa may atong gidaladala nga mga problema, kung unsa may mga, hallelujah, praise God, hallelujah, ang naa pa nga gikuptan panimo mga igsoon, hallelujah, nga mga pagpakasala o pagkadautan mga igsoon, hallelujah, unsa pa naa sa imo mga igsoon nga nakaharang sa panalangin mga igsoon, hallelujah, praise God. Itugyan lang nimo na sa Dios mga igsoon, hallelujah, kay matod pa sa atong gibasa mga igsoon, hallelujah. Praise God, hallelujah, sa Isaiah 55 mga igsoon, hallelujah. Praise God, hallelujah, nga kinahanglan, hallelujah, pangitaon nato ang Dios mga igsoon, hallelujah, pangitaon nato siya mga igsoon, hallelujah, nga aduna mga igsoon, hallelujah, praise God. Sinseridad mga igsoon, amen, hallelujah, aduna mga igsoon, hallelujah, praise God. Pag kinabuhi mga igsoon, hallelujah, praise God. Pag kinabuhi nga adunay pagkamatinugyanon mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Dapat mga igsoon, hallelujah, mutawag kita sa atong buhi nga Dios, amen. Hallelujah, samtang naa pa siya karon mga igsoon, hallelujah, mahikaplabgan pa nato siya mga igsoon karon, amen, hallelujah, atong tawgon, amen, hallelujah, praise God. Kay matod pa diri mga igsoon, hallelujah, gikinahanglan ang katong mga dautan mga igsoon, muning gikinahanglan nato mga igsoon nga mo-share ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Kay kung mo-share ta mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah, mao ni mga makatabang mga igsoon, hallelujah, sa mga tawo nga wala pa nangalagad sa Dios. Amen, hallelujah, praise God. Kung i-share nato mga igsoon, hallelujah, kay matod pa sa mga pulong, hallelujah, praise God, pabayai hallelujah, let the wicked forsake his way. Pabayai, hallelujah, sa dautan ang iyang mga dalan, amen, hallelujah, kundi magsunod lang ta sa iyaha mga igsoon. Amen, hallelujah, praise God. Kaya pasayloon ta sa Dios bisan pag unsa nato ka makasasala. Amen, hallelujah, basta tinud-anay lang ta mga igsoon ang atong kasing, praise God, hallelujah, basta ang atong kasing-kasing mga igsoon, hallelujah, praise God, aduna lang tay pagkamatinugyanon, hallelujah, praise God, nga pagkinabuhi diri mga igsoon, hallelujah, sa kalibutan mga igsoon, samtang ni apata diri mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah, gikinahanglan nato mga igsoon, hallelujah, nga magkinabuhi gayud kita, hallelujah, praise God, nga nauyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise God, hallelujah. Matod pa sa Malakias 3:8.
Praise God. Bantayanan po nato mga igsoon. Hallelujah. Kay sa atong pag-alaga sa atong buhi nga Dios basi makalimot na taan ni mga igsoon. Hallelujah. Nga gikinahanglan usab day nato mga igsoon. Hallelujah. Musunod gayud mga igsoon. Hallelujah. Sa sugo sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise God. Nagaingon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Makapangawat ba day ang tao sa Dios bisan pa ni ana kamo nangawat kanako apan kamo na nag-ingon unsaon namo pagpangawat kanimo sa mga ikapulo sa mga halad. Muna gikinahanglan mga igsoon, hallelujah, aware tang tanan, hallelujah, sa mga Christian mga igsoon, hallelujah, praise God, kinahanglan nga musunod gyud ta mga igsoon, hallelujah, sa buot ipabuhat sa tong buhay nga Dios. Amen. Hallelujah. Kamo gipang himaraot uban sa pagpanghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nga nasod. No? Kung itugyan na day nato sa atong buhi nga Dios ang tanan mga igsoon, hallelujah. Gikinahanglan gayud mga igsoon, hallelujah, praise God. Hallelujah, apil na. Amen, hallelujah. Apil na ni mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Ang ikapulo mga igsoon. Hallelujah. Kung gitugyan na nimo mga igsoon, kung hallelujah, praise God, andam na ka mga igsoon, hallelujah, nga musunod sa iya ha. Matud pa, hallelujah, praise God, atong ihatag pud ang para sa atong buhi nga Dios. Amen, hallelujah. Kay ang tanan mga igsoon, ang atong kinabuhi mga igsoon, hallelujah, libre na nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Why not gadili nato siya mga igsoon, hallelujah, magahinan sa dapat nga iya ha. Amen, hallelujah, praise God. No? Lakip na ang atong financial, hallelujah, praise God, sa tanan bahin mga igsoon, hallelujah, kinahanglan atong, hallelujah, praise God, ihatag sa atong buhi nga Dios. No, matud pa diri kamo gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kining tibuok nga nasod. Praise the Lord. Hallelujah. So dili man ta gustong inyong kawatan mga igsoon, atong buhaton ang atong buhi nga Dios nga iyang mga sugo. Dad-o nato, hallelujah, matupadan-an ninyo ang tibuok kay ikapulo ngadto sa balay sa nga tipiganan aron nga adunay kalanon diha sa akong balay. Ug pinaagi niini, sulayin ninyo ako karon. Praise God, hallelujah. Nagaingon si Jehovah sa mga panon, kung dili ba buksan ako kaninyo ang mga tambuanan sa langit, o buuan ko kamo sa mga panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat niini. Muni nakanindot mga igsoon, hallelujah. Praise God. Kung matugyan na nato sa tanan mga igsoon, hallelujah, sa tungbuhi nga Dios, hallelujah. Praise God. Musunod na ni mga igsoon, hallelujah, ang pagkamatinud-ano nato mga igsoon. Praise God, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Nining takna mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa inyong pakiuban mga igsoon. Hallelujah. Unta mga igsoon. Hallelujah. Magkinabuhi ta nga matinugyanon sa atong buhi nga Dios. Itugyan ng nakto tanan sa iya mga igsoon. Hallelujah. Pangitao na to siya karon mga igsoon, hallelujah, samtang hallelujah abundansya pa karon ang pulong sa Ginoo. Ato pa mga igsoon, hallelujah, makaplagan mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Kinahanglan atong i-grab ang opportunity nga daghan kayo karon nag-share sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah, kay sa Amos 8:11 mga igsoon, hallelujah, moabot unya, hallelujah, praise God, ang adlaw mga igsoon, hallelujah, nga wala nay pulong sa Ginoo mga igsoon, hallelujah. Bisan pag-asa kamulakaw, hallelujah, balik-balik makamulakaw moadto kag simbahan, hallelujah. Wala na si pastor, wala na si sister, wala na si brother mga igsoon, hallelujah, kay wala na mo share sa pulong sa Ginoo. Karon anay up ang pulong sa Ginoo. Matud pa sa Isaiah 55 verse 6, hallelujah, hallelujah, pangitao nato siya samtang ania pa siya, hallelujah, tawgo nato siya samtang ania pa siya sa duol. Ang iyang presensya karon mga igsoon gibubo na niya alang kanato mga igsoon, hallelujah, praise God. Bisag online lang mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah, mabati na nato ang iyang presensya. Unsa pa kaha mga igsoon, hallelujah, praise God, kung itugyan na nimo tanan sa Dios, hallelujah, i-surrender na nimo tanan sa Dios mga igsoon, hallelujah, praise God. Ang tanan mga igsoon, hallelujah, nga mga pagpanalangin ibubo niya sa matag usa kanato. Amen, hallelujah, praise God, hallelujah. Ang kani mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah, nagabuot pasabot kani mga igsoon, hallelujah, muni ang tinuod, hallelujah, praise God, hallelujah, nga nagmatinugyanon ta mga igsoon, hallelujah, sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Amen, hallelujah, the surrender life. Amen, hallelujah, glory to Jesus, hallelujah. Kung tinuod ta mga igsoon nga Kristohanon, atong buhaton ang iyang mga sugo. Amen, hallelujah, praise God. Kinahanglan ta mga igsoon, hallelujah, praise God, magmabinantayon ta kanunay. Amen, hallelujah, hallelujah. Kung unsa may mga distraction, unsa may mga negative attack mga igsoon nga moabot sa imo mga igsoon,
pabilin, hallelujah, praise God, sa pag-alagad sa Dios. Praise the Lord, hallelujah. Adunay mga hindrances mga igsoon sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, bago ka mga igsoon, hallelujah, praise God, mo success. Adunay daghang mga hindrances. Amen, hallelujah, but hallelujah, ang nakanindot sa ato mga igsoon kay naatay Dios. Itugyan lang nimo mga igsoon, hallelujah, iluhod nimo, ipiko nimo ang imong mga tuhod. Hallelujah, praise God, hallelujah. Imo lang nang ipahibalo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God, ang tanan mga igsoon, hallelujah, Jesus, hallelujah. Kaya niya nang, hallelujah, praise God, buhaton mga igsoon, hallelujah, bisan pa man, hallelujah, praise God, hallelujah, unsa pa ang imuha mga igsoon, hallelujah, praise God, gikinahanglan mga igsoon, ug unsa pa na, hallelujah, praise God, ang tanang negatibo mga igsoon, hallelujah, ang buhat sa kaaway mga igsoon, kung ikabalo ka magmainampuon mga igsoon, hallelujah, sa imong kinabuhi, hallelujah, praise God, hallelujah, dili gyud na siya mga igsoon, hallelujah, hallelujah, makaduol kanimo, dili gyud na makasulay kanimo mga igsoon, tungod kay gamhanan ng atong Dios nga gialagaran mga igsoon, hallelujah, praise the Lord. Basta kay kabalo lang ta mutugyan mga igsoon. Amen, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Kini mga igsoon, hallelujah, buot pasabot niini mga igsoon, hallelujah. Kini atong gihisgutan karon is hallelujah, magkinabuhi ta, hallelujah, nga adunay limpyo mga igsoon nga kasing-kasing. Amen, hallelujah, ug clean, power, character, purity, holiness. Amen, hallelujah. No, daghan kayo mga igsoon, hallelujah, gikinahanglan, hallelujah, atong buhaton mga igsoon, hallelujah. Kung unsay, hallelujah, kabubuton sa atong buhi nga Dios. Dili ta magbuot-buot mga igsoon sa atong mga kaugalingon. Hallelujah, praise God, kinahanglan ang plano sa Dios, kinahanglan mao'y matuman. Amen, hallelujah, praise God. Kay usahay ang tao mga igsoon, hallelujah, masipyat ta usahay mga igsoon. Bisan pag unsaon na to, hallelujah, praise God, hallelujah, moingon ta, hallelujah, okay na ni Lord, hallelujah, your will be done. Amen, hallelujah, nagampo tuod ka mga igsoon, hallelujah, nagingon tuod ka, hallelujah, your will be done. Pero hallelujah, praise God, usahay, hallelujah, praise God, imuha daytong kabubuton ang imong tumanon. Hallelujah, kikinahanglan mga igsoon, hallelujah, pangayuon gid nato mga igsoon, hallelujah. Praise God, pangayuon ginato sa tumbuhi nga Dios, hallelujah, nga kanang iyang yung kabubuton ang matuman. Amen, hallelujah. Itiknot lang ginato sa atong mga pangunaw, na ibutang nato sa atong mga kasing-kasing, hallelujah, hallelujah, nga ang tanan, hallelujah, nga atong mga pagabuhaton, hallelujah, tanan jud mga igsoon, hallelujah, ay kabubuton jud sa atong buhi nga Dios. Salamat sa atong buhi nga Dios mga igsoon, hallelujah. Time check here in Middle East mga kapatid, hallelujah, 1:24 AM in the morning. Salamat sa inyong pakiguban. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. O kung sa may mga problema nato mga igsoon, di lang tamuwad ag paglaom. Amen. Kung sa may imong mga problema gidaladala, kung sa man ang imong mga hallelujah, bisan pa man sa imong mga hallelujah, nabugatan man kakaron mga igsoon, hallelujah, tawga lang ang Dios mga igsoon, hallelujah, andam gyud siya mustubag kanato. Amen, hallelujah, tested o proven good ang Dios mga igsoon. Kaya niya ibutang, hallelujah, ibalik ang tanan mga igsoon. Kaya gid niya mga igsoon, hallelujah, praise God, hallelujah. Kaya niyang buhaton bisan pa mga igsoon, hallelujah, praise God. Kung sa kagahi, sa kasing-kasing, sa imuha mga igsoon nga iampo, hallelujah, kung magampo ka mga igsoon, hallelujah, praise God, kinahanglan imong pagtuo, tuuhan jud nimo mga igsoon, hallelujah, nga kining tanan, hallelujah, nga imong gipangamuyo sa Dios, kining tanan nga imong gitugyan sa Dios, hallelujah, praise God, tuuhan nimo nga ang tanan, hallelujah, imo nang nadawat. Amen, glory to God, hallelujah, hallelujah. Salamat sa atong tanan mga igsoon, hallelujah. Hinaot, hallelujah, praise God, hallelujah. Nga ang matag usa kanato mga igsoon, hallelujah. Dili gid ta magbuot-buot sa mga plano nato. Hallelujah, praise God sa tanang pagabuhaton nato. Will ni Lord. Amen. Basta will ni Lord, walay makababag. Praise the Lord. Hallelujah. Tugyan na nato sa iya ang tanan mga igsoon. Amen. Hallelujah. Kung nabugatan ka, hallelujah, kay nakay problema. Kung naa kay, hallelujah, praise God, financial problem na. Hallelujah. Ug unsa pa na, hallelujah, praise God sa imuhang physical, hallelujah, hallelujah, nga naa kay gibati. Tugyan lang na sa tanan sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Di bali na mga igsoon, hallelujah, nga muluhod ka mga igsoon, hallelujah, sa tumbuhi nga Dios. Muhilak ka sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah, praise God. Kay kanang tanan mga igsoon, nakita na sa Dios. Hallelujah, kay matud pa sa to ang gibasa karon mga igsoon. Kung
Hallelujah, praise God. Kung magduol lang ta sa atong buhi nga Dios, nga adunay pagkasinsero mga igsoon, hallelujah, matinud-anon nga nagaduol sa atong buhi nga Dios, matinud-anon nga magabiya sa tanang mga kadautan, magabiya sa tanang mga kahilayan, bisan unsa nga mga kaniadtong nga mga binuhatan, andam nato to siyang biyaan kung gitugyan nato tanan sa Ginoo. Hallelujah, kanang tanan mga igsoon, hallelujah, praise God. Tested and proven, hallelujah, praise God. Dili kita pasagdahan sa atong buhi nga Dios, tubagon gid niya mga igsoon, hallelujah, hallelujah, lakip na sa akong kinabuhi mga igsoon, hallelujah, praise God. Wa ako nag-expect, hallelujah, praise God, hallelujah, nga mahitabo mga igsoon, hallelujah, karon, hallelujah, nga gipahimutang nako sa atong buhi nga Dios, hallelujah, ang akong mga amo kaniadto mga igsoon, mga bati kinang mga batasan, hallelujah. But salamat sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, sa dihang giluhod nako, hallelujah, sa atong buhi nga Dios. Kaniadto, hallelujah, nakatry kog luhod sa ing atubangan mga igsoon. Sa wala pa ko nabalik sa presensya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God, hallelujah. Nakaluhod ko sa ing atubangan, naghagulhol ko sa paghilak. Sayop da ito mga igsoon, hallelujah, kay dili siya Dios nga ako ang, hallelujah, praise God, ludhan. Dili siya Dios, hallelujah, nga akong hilakan. Kung dili mga igsoon, hallelujah, praise God. Niabot ang panahon mga igsoon, sa diha nga gipabalik nako sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, gitugyan nako ang tanan diha kaniya. Giampo nako ang akong mga amo, hallelujah, praise God. Karon mga igsoon, hallelujah, himaya og kadungganan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, walay nakawang mga igsoon. Sa tanan nga mga nagmainampuon, hallelujah, padayon ta. Sa tanan nga mga katawhan karon, hallelujah, praise God. Sa magamulantaw pa ug ang naglantaw karon tanan, hallelujah, praise God. Tested og proven gamhanan ang Dios. Hallelujah, ayaw kahadlok. Hallelujah, unsa may naa nimo karon, unsa man ka, hallelujah, naa man kay mga trials o unsa man dinha, hallelujah, praise God, ayaw kahadlok duol sa Dios. Hallelujah, ayaw kahadlok nga mo, hallelujah, muluhod ka, ayaw sayangi ang panahon nga muluhod ka, bisan 1 hour 30 minutes, hallelujah, praise God, sa pagduol sa paghilak nimo sa tungbuhi nga Dios. Hallelujah, praise God, hallelujah. Kana tanan mga igsoon, hallelujah, praise God, na nakita na sa Dios ug andam ang Dios, hallelujah, mutubag, hallelujah, kung imong gitugyan ang tanan. Hallelujah, mao ni ang atong topic mga igsoon, hallelujah, praise God, the surrender life. Makita na sa atong kinabuhi, nagmatunugyanon ta sa atong buhi nga Dios. I'm sorry mga igsoon, hallelujah, kay napaos ko. Amen, hallelujah. Padayon ta sa pag-alagad mga igsoon hangtod sa katapusang mga adlaw sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Og remember mga igsoon, hallelujah, praise God. Hallelujah. Diha sa Pilipinas mga igsoon, hallelujah. Nagpasalamat kayo may dako mga igsoon tungkol kay gitubag sa Dios ang among mga pag-ampo. Hallelujah, praise God. Lakip na bisan asa nga nasod mga igsoon, hallelujah. Kaninyo mga igsoon, hallelujah. Wala man tamo na ila mga igsoon, hallelujah. But hallelujah, praise God. Tinuod, hallelujah, praise God. Gikan sa akong kasing-kasing hunahuna. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Giapil ta mo mga prayer. Tanan nga mga friend nako, tanan Ginoo, hallelujah, praise God. Nga mga relatives nako, hallelujah, praise God, hallelujah. Ug sa tanang kaigsunan, hallelujah. Kung naluyahan man ta, hallelujah, padayon lang ta. Amen, hallelujah. Padayon lang ta, magmalahutayon ta mga igsoon. Hallelujah, praise God. Bisag unsay mahitabo sa itong mga kinabuhi, di tangay mahadlok, gamhanan ang atong Dios. Amen, hallelujah. Tugyan lang, hallelujah. Magkinabuhi lang ta, hallelujah, nga magmatinugyanon sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah, hallelujah. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God. Nainingtak na ang mga igsoon, hallelujah. Mamalandong ta sa pagkamaayos sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, Jesus, hallelujah, hallelujah. Salamat Ginoong Dios sa mga pulong karunugan, hallelujah. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan na mahan, Jesus, hallelujah. Lord, hallelujah, panalangin na nimo Ginoong Dios, hallelujah, hallelujah. Ngayong mga pulong Ginoong Dios, hallelujah, praise God. Nga dili mo labay kawang ugad, hallelujah, kining tanan Lord Jesus, hallelujah. Nakita nimo Ginoong Dios, hallelujah, matagos sa kanamo ugad. Nakita nimo ugad, hallelujah, hallelujah, ang mga dagalantaw karon ug ang mulantaw pa giniini Ginoong Dios, hallelujah. Panalangin ang ilang mga kinabuhi God, hallelujah. Tuguti Ginoong Dios, hallelujah. Hallelujah, nga kaming tanan magatugyan, hallelujah, sa imong atubangan ugad. Unsa may naa pa kanamo ugad, hallelujah, sa among pagkinabuhi. Hallelujah, praise God. Mahisama kami Ginoong Dios, hallelujah, praise God. Mahimo pay nag-ing na namo, hallelujah, ang kinabuhi ni David, hallelujah, nga nagahilak siya sa imong tubangan o magpasusi sa among mga kaugalingon ugad. Hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah. Lord God, hallelujah, salamat Ginoong Dios sa mga pulong. Padahin ka magapanalangin sa matagos sa kanamo. O God, hallelujah, hallelujah, dalaygon ka Lord. Hallelujah, bless nimo Ginoong Dios, hallelujah. Kung kinsa man karon, hallelujah, Lord, hallelujah, nawada ang paglaom.
God, hallelujah, hallelujah. Ikaw ginumagalihok, hallelujah, sa ilang mga kinabuhi. Hallelujah, tanang mga friend ako, Ginoong Diyos, hallelujah, tanang Ginoong Diyos, hallelujah, hallelujah, nga makakita pa niini, mga relatives, hallelujah, mga igsuon ako, hallelujah, praise God. Ikaw magapanalangin, hallelujah, Jesus. Isipti kaming tanang Ginoong Diyos, hallelujah, tuguti Ginoong Diyos, hallelujah, nga magasunod lamang kami Ginoong Diyos sa imong kabubuton. God, hallelujah, hallelujah, ug magkinabuhi, hallelujah, nga adunay pagkamatinugyanon nga sa imong atubangan. Lord, hallelujah, hallelujah, salamat Ginoong Diyos. Hallelujah, ang tanang gitsalig nako gintog yan in the name of Jesus Christ, in Jesus name. Amen and amen. Praise the Lord. Salamat sa atong paglantaw mga igsoon. Hallelujah. Gibati na kong katulogon mga igsoon. Hallelujah. Kay lami na jud kay katulog no. Labad na kay kong ulo. Salamat mga igsoon. Hallelujah sa inyong paglantaw, sa inyong pagpakiguban mga igsoon. Hallelujah. God bless you more and more. Hallelujah. Praise God. Salamat sa makanunayon. Hallelujah. Si Sister Maricel Besa, Sister Jovelyn Lantong, Sister Juliet Nali Idnalgan Kabukin. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat, salamat. Sister Judith Pikit Escutin. Praise the Lord. Salamat sa Brother Ruben Atari. Praise the Lord. Salamat kayo sa inyo mga igsoon. Sister Ana Sininantay o sa tanan-tanan mga igsoon. Hallelujah. God bless you more and more. Hallelujah. Praise God. Padayon lang kita mga igsoon ha. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O karon mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mag-uban na po ta sunod mga igsoon. Hallelujah. Amen. Hallelujah. To God be all the glory mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Magbabay sa ta mga igsoon og mga tulog nami. Amen. Hallelujah. Kamo diha ampingan mo sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. God bless us all mga igsoon.